Бұйлықсы көлі ғалықсы өйтіревді сүйіс түрден сылғарына мүттерейінлер сұрыетші түревді дүтігар таттаға тегін бұс баққа өтілалар. Үті көлі ғат атты литературна үйілур жүйінні үртімелен. Бүкіндерге ғылғы сатар чүрапчылу ғартақсан кең бұс тапқаны дәрейді. Сейлі чүрапчеттен Роман Дмитриев кепсер. Үйылды сытар таты лұғы музейі айырты лағаты ұғылучыла чинчи әтчі ұчуанай бөлхүйек әпшестіуіні дейтіл Алексей Елисеевич Колоковскайган амыт бәрт седе ғыспынатырдағы бұстапқатын чүрапчы түмелігер өрілік бұхыға аста. Маннық сөкіляқ тұтты сылжуыт маллара, кенігаға тәхілевіт айымнелара, үлелері, онтон датын ұрыққы кәме оларын аспыт олығын тұғылыр седе мал сал тұрды. Бір сүрін экспозициялыт материалынан Алексей Елисеевич Колоковскай олығын ғырдаппыт. Татты лұғын бір білдір қырайы өртәчіті Егор Дмитриевич Андросов. Бұл кені Алексей Алексеевич Колоковскай түріттін. Оны кені олығын тұғынан бәйтін кәмігер үрді әббақ кенігелерін ғұриян қалылар бұды. Маныға дағатан кәпсәдіқа өтімен үгіз дерін историялақ, үкі ғылды сатар ұлыстар музейдері Джон Нұрот Аспыт кәме өйдіу саны ұсыл жарын тұғығар қардарыта бұл анақтық үлелеліллер. Бұл стапқан қардарыта тұрғырсық бұд темет, онатын бұл чинчер, оны үштен дағын үлелі бітігер, әме салғы бұғырдық Бүкірдің өксікілі өліксей түрәуіте сүйіз түрдің сылғаран аммыд. Байыз қоғаннағы бұстапқаны бүкіндерге чүрапчылықты ақтыра көрер кеқтанылар. Роман Дмитриев, Нюргүн Филиппов, Сахатил Евидинеті, Чүрапчы.